Pesalome ya bosome robedi. Sefela sa tebogo morago ga phenyo. Ya moopedisi. Pesalome ya ga Dafita motlhanka wa morena yo neng a tlhabela morena sefela se ka sebaka se morena o neng a mogolola ka sona mo diatleng tsa baba botlhe ba gagwe le mo seatleng sa ga Saule. Mme a re, ke go rata ka pelo yotlhe morena thata ya me. Morena ke lefika la me le phemelo ya me ya kwa thabeng le mogolodi wa me. Ke modimo wa me le lefika la phemelo la me. Le ke tshabelang kwa go lona le thebe ya me le lonnaka lwa me lwa pholoso le kago ya phemelo ya me. Ya re fa ke bitsa morena yo bakwang ke gololwe mo babeng ba me. Makhubu a loso a ne a ntekanyeditse. Dinoka tsa tatlhego di ne di mpoifisa. Dikgole tsa felo ga baswi di ne di ntsentse gare le dithapo tsa loso tsa nkwela. E rile ke pitlagantswe ka lelela moreneng. Ka kuela modimong wa me. Wa utlwa lentswe la me o le mo tempeleng ya ona. Selelo sa me sa tla fa pele ga ona. Sa tsena mo ditsebeng tsa ona. Fo lefatshe la reketla. La roroma. Metheo ya dithaba ya roroma. Ya tsikinyega. Ka o ne o galefile. Ga kua musi o tswa mo nkong ya ona. Molelo wa tswa mo molomong wa ona o senya. Magala a tswa mo gona a tuka. Wa sekamesa legodimo wa fologa. Lefifi la nna fa tlase ga dinao tsa ona. O ne o palame kerubime o fofa. O kala o le mo diphukeng tsa phefo. Wa dira lefifi sesiro sa ona. Le lefifi la metsi. Le maru a maima. Wa di dira motlagana o itikanyeditseng ka ona. Mo kgalalelong e fa pele ga ona. Ga tswa maru a ona le sefako le magala a molelo. Morena a dumisa maru kwa legodimong. Mogodimodimo a utlwatsa lentswe la gagwe. Ga nna sefako le magala molelo. A hula metsu ya gagwe. A phatlalatsa baba. A rathisa tladi. A ba tshosa. Mateng a lewatle a bonala. Metheo ya lefatshe ya senoga. Ka ntlha ya kgalemo ya gago morena. Ka ntlha ya go suma ga mowa wa nko ya gago. O ne a ntsha letsogo a le kwa godimo. A ntshwara. A nkinola mo metsing a magolo. A nkgolola mo babeng ba me ba ba thata. Le mo go ba ba ntlhoileng. Gonne ba ne ba mpheta ka thata. Ba nkwetse mo letsatsing la tlalelo ya me. Me morena a nna seitsetsepelo sa me. A nkgogela kwa ntle mo mafelong a tlhameng. A nkgolola ka gonne ke a mokgatla. Morena o ne a ntuela ka fa tshiamong ya me. A mpusetsa ka fa boitshekong jwa diatla tsa me. Gonne ke tshwere ditsela tsa morena. Mme ga ke aka ke a ikepa mo modimong wa me.
gonne tsotlhe tse di siameng fa pele ga ona ke ntse ke di tlhokomela mme ga ke ka tlosa melao ya ona fa go nna. Ke ne ke siame fa pele ga ona. Ke a itisa gore ke se nne molato. Ka moo Morena a ntuela ka fa tshiamong ya me le ka fa boitshekong jwa diatla tsa me jo bo fa pele ga matlho a gagwe. O itshupa o le bopelotlhomogi mo go yo o tlhomogang pelo. O itshupa o le tlhamalalo mo monneng yo o tlhamaletseng. O itshupa o le phepa mo go yo o phepa. Mme mo molotsaneng o itshupa o le kgopo. Gonne batho ba ba bogisiwang o ba direla kgololo. Mme matlho a mabela o a kokobetsa. O tukisa lobone lwa me. Morena, Modimo wa me, o sedifatsa lefifi la me. Gonne ke tlhasela lesomo la baba ka wena. Ke tlola lobota ka Modimo wa me. Tsela ya Modimo o itekanetse. Lefoko la Morena le itshekile. Ke ene thebe ya botlhe ba ba mo ikanyang. Gonne ke mang yo e leng Modimo fa ise Morena. Gape ke mang yo e leng lefika fa ise Modimo wa rona. Ke ona Modimo o ntlamang ka thata, o dirang tsela ya me botlalo. O dira dinao tsa me jaaka tsa tshepe. O nkemisa mo mafelong a me a godimo. O ruta diatla tsa me go tlhabana, gore mabogo a me a ba obe bora jwa kgotlo. O nneile thebe ya pholoso ya gago. Letsogo le le jang la gago le ntshegeditse. Go ikinamisa ga gago go ntira mogolo. O atlhamolositse kgato ya me fa tlase ga me. Malengana a me ga a ka a temeka. Ke lelekile baba ba me ka ba tshwara, mme ga ke ka boa ke isi ke ba nyeletse. Ke ba thubakile, ba be ba retelelwa ke go tsoga, ba wetse fa tlase ga dinao tsa me. O ntlamile ka thata go tlhabana. O dira gore bona ba ba ntsogetseng ba ikobe fa tlase ga me. Le gona o tshabisitse baba ba me gore ba nkhularele. Ba ba ntlhoileng ka ba nyeletsa, ba goela thuso, mme go sena mothusi ope. Ba tlhaeleletsa kwa Moreneng, mme a seka a ba araba. Ke ne ka ba thuga jaaka lerole fa pele ga phefo. Ka ba gelolela kwa ntle jaaka seretse sa mmila. O nkgolotse mo dikganetsanong tsa batho. O ntirile tlhogo ya merafe. Ke diretswe ke setšhaba se ke neng ke sa se itse. E rile fela fa ba nkutlwela ba tla go inkobela. Bomorwa ditšhaba ba inela ka go mpoifa. Bomorwa baeng ba koafala. Ba tla ba roroma, ba tswa mo maiphitlhong a bona. Morena o a phela. A go bakwe ene lefika la me. A go godisiwe Modimo wa pholoso ya me. Ona Modimo o mpusolosetsang. O tsenya batho mo taolong ya me.
o nkgolola mo babeng ba me ba ba bogale. Wena o nkgodisetsa ba ba ntsogelang, o nkgolola mo monneng yo o setlhogo. Ke ka ntlha ya moo Morena ke ratang go go leboga mo merafeng le go opelela leina la gago pako. Wena yo o nayang kgosi e o e beileng kgololo e kgolo, boitshwarelo o bo supetsa motlodiwa wa gago, e bong Dafita le losika la gagwe go ya bosakhutleng.